Bon, sais-tu dit merma de Aurier, Trugarès d'ARV, tout ce qui parle Tiarvo, d'avia pede da Hanon, un temps mignet, et on penus goulenet, penus un autre le sec, comment d'austar et fait goues da son amant, a même de lavaret, pegei d'amzer pas doute, une heure en terre, mais je lavaret, mais vite à la varine, mais pas d'une heure en terre, quoi. Ne me dis-nous en Dieu dans la canello de gousquette, quoi. Drestol var l'air achik a farce, a zo bet Marie-Thérèse ou Maggie. Bah, sais-tu, Hervé, au monde, ce qui n'y est mais pirag, l'avoir fait ce qui est de guerre, d'ivar ben apes et peus gré des brésonnek. Ah, sais-tu, lavare des meusia, gwalor ezaio pa vo echu an abaden, rag nunke boazet da gomz mose divar va ven, vel ma lavare bremaik, et meusaon avait fait kavet eo, et amek reuel a c'haour e varer, yé da gomz divar va fen, noman, sais-tu, bon, et mon ovon, un tamek da zibuni trao, Hervé ne skroget da lavaret piou a peta, a plaire, hag klaskarinje displega un tamek muor a pez emeus gret, penons goude neuet displeget perag ar brezhoneg eus plaer, bon, comme si un tamek divar ben va farez a orin san invan, enfin par échou pegur les invan yé, evel just, hag daoudeze un tamek varen va micher, va micher yo disinvel emeus petro d'ober, hag kuitez deor da inoui me choujet die fema die tevel avechou, sais-tu evo kiniget deor rui Hamishibai a zo amant, kezako, on a une qui a guerre neves e brezoneg, André a zo deus bro Japon, neue, hag neue evo dibunet deor un istor, displeget a petraio, hag da betail service ye a pirag e begreet sur trao. Peta ur filmik benag ye a vo laket da dremen eo un tamm eus ur pessoari a zo be filmet pamzek dervez zo e relek eruon nae gant ur c'hlasa du yezek, pegur André ye a gendal c'hant d'obertao. Hag lennet evo ne beut testennou, pechou c'hoari, troi digechou, André a blij din kalz ye, hag ben marteze vo griet evo kanet un tammik, gant eor ae gwelet a ran a rezo dirag o deus kemeret tout da folennou hag en adren o deus ket. Sais-tu marteze bremaik evo dalc'het debet unan etre daou amant hag evo roet a real. Sais-tu ez eus diou gant aouen ez eus unan peta skrivet gant penaos ar pot a bernot. E denez neue peta gwerzh peta d'ar bamzek a vis gwen golo. Hag en tuol d'ar baper eo ur gant aouen e kreolek. Kreolek a la moule edou. Sais-tu, hag ez zo bet dastumet ie gant tad penaos denez a bernot, pedo labourat gant ar royal aon e Madagascar, peguret eus, André, ur meskach, enfin, displegarin petra ion da ze. Bon, berdei gant ma jomin beo amant, gant nevin ket drebet gant eor, pegur nou ket boazet d'ober André. Sais-tu, e pen kenta, e moa c'hoant ober ur brezegennik da genta, un tammik pez c'hoari, noz va deor. Président médecine ar bet on, devedun realiez da c'houlenn digan eor, digeri o kalon hag o yalc'h. Sonj o peus marteze eo a ye evit stourmouz ar c'hlinvezhou, an dienez, an aonegez, an direizdet ar brezelioù. Bevech, un bet klevet gant eor, a pepini, ervez e ac'han en doa chikouret az avetei bugale, mehet, potret en arvar da vervel. E meur a l'air war an tamdou ar patatez. Mil trugarez deoc'h hui, kouskoude, ne ket travalar. Don a ran ervez epken dirazor gant fichons en o brokustet. Don a ran ember da gomz divar va fen.
Quand 1000 euros, me zizoum. Rulava martese au cals. Quand 1000 euros, couscoudé son gitervat. Maroque mendénaman, quand euro, et te ma ben da restel l'argent, madame zizoum. Perag et me zizoum, me zon arranse. Evit monda vacanci, on a bret arguella. Daoust hag e kaf deor. E c'hellan chom 10 eblan, dirag an ol drubulioù a ran annog an eor a ed ar bloaz. Rentet on, kousket ar an fall. Nemeus tam kalon e bet a zrebi. Kredi a ran a liez mont da zot. Redo din mont da vacanci, en deus va medicine lavar edin. Plijou da rafedin mont var an naod en ur vro dom benak, en un hostal e rivian. Evit klas kan koun lachad an digenduez, c'hoarzit un tammik, din dan an eol. Mi a wangoun c'hoaz, met ber eo ar vuez a gwelet ar an argoz ni o ton, bleo gris am eus, an eus ket betro da fouet a bro. Neuze, e raspedan ar an ur vech c'hoaz, roi din 100 000 euros. Bezit diner, pep tra zo skler a dibikous. An ac'hanman a dalvezo da baia va vakansou epken. Tou yaran. Astit buan mar plij a og ma veferez i vezat 100 000 euros. Evit ur nik e kalzadra a sonjit e maur o vant d'ober un denei rus. Me, trug a rez deor a greiz kalon, pa vo echion abaden e kavid ur voest evit an ac'han hag ar chekennou, trug a rez deor. Setu troidigez ur pesroari skrivet gant Jean-Michel Rib, man eus tud emeus gwelet ie, a o deus begret gret c'hoari va gant in, hag c'hoariet an eus traoù divar leor an vet palas, hag a zo az beskrivet ie gant Jean-Michel Rib, ne bet tud a zo ei. Ok, setu plijou da ran a pez a skrivr hag droch a walar eo a pez a gont. Setu, divezator e vo un tamm mal beskrivet gantan ie, met prezegeni a rankant da genta, evel just setu az